እየ ዝብለኪ። After world champion, I've never played in the cup, so this is my first time in World Cup. So, but you know, it's hard, but yeah. እፈትወኪ ልዕሊ ክቡር ዕንቂ ኣብሊፀ፣ እፈትወኪ ልዕሊ። From Asmara to the world, his legend swiftly grew. Biniam, the champion, a dreamer brave and true. Oh, Biniam, our shining star, you race with heart so grand. From Eritrea's heights to Tour de France, you conquer every. From Asmara to the world, his legend swiftly grew. Biniam, the champion, a dreamer brave and true. Oh, Biniam, our shining star, you race with heart so grand. From Eritrea's heights to Tour de France, you conquer every. From Asmara to the world, his legend swiftly grew. Biniam, the champion, a dreamer brave and true. Oh, Biniam, our shining star, you race with heart so grand. ቢኒ ተወሊዱ ጅግና፣ ጅግንነት ኣፍሪቃ ድስኒ። ቢኒ፣ ቢኒ ናይ ሃገሩ ባንዴራ ምስ ዓለም ዘፋልጥ። ቢንያም ግርማይ ጎብለል ናይ ፎላታ ታሪኽ ዝሰርሐ። ቢኒ፣ ቢኒ ንጎባልል ዓለም ፈጥፈጥ ዘበለ። ቢኒ፣ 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 ቢኒ። ኤርትራዊ ጥቁር አፍሪካዊ ለመጀመሪያ ጊዜ በጣሊያን ምድር ታሪክ ሰራ ሲሉም ጋዜጠኞች ሲዘግቡ ውለዋል። ሐምሌ 1 ልዩ ነበረች ለአፍሪካውያንና እንዲሁም ለኤርትራውያን እጅግ በጣም ልዩ ቀን። ምክንያቱ ደግሞ ቢንያም ግርማይ ወይም ደቂ ግርማይ ታሪክ መስራቱን ለመጀመሪያ ጊዜ ያበሰረበት ቱር ዲ ፍራንስ የብስክሌት ውድድር ነበር። ታዲያ በዚህ ውድድር ላይ በጣሊያን ምድር ነው 5 ሰዓት ከ26 ደቂቃ ከ48 ሰከንድ በመጋለብ ለመጀመሪያ ጊዜ ብቸኛው ጥቁር ብቸኛው ኤርትራዊ ታሪክ ጻፈ ሲሉ የተደመጠው። ከ100 ዓመት በላይ ይህ ውድድር ተደርጓል። ታዲያ ነጮች የነገሱበት፣ ጥቁሮች ይህ ስፖርት አይገባቸውም እስኪሉ ድረስ የናኙበትና የነገሱበት ነበር። በእርግጥ ደቂ ግርማይ የመጀመሪያውን ታሪክ መስራቱን የቀጠለበት ቀን ነው። ታዲያ ሐምሌ 1 ውብ ቀን ነበረች ለቢንያም። እጅግ በጣም በእንባ ተውጦ ውድድሩን ከጨረሰም በኋላ መናገር እስኪያቅተው ድረስ ተመልክቶ ነበር። ብዙ ኤርትራውያን ወገኖቹ ባንዲራውን ከፍ አድርገው አይዞህ እያሉ ሲያባብሉትና ደስታውን ሲጋሩትም ተደምጧል። ጋዜጠኞቹም ቢሆኑ ከዚህ በኋላ አንተ ንጉሥ ሆነህ ትቀጥላለህ፣ ከዚህ በኋላ በብስክሌት ውድድርም የሚችል የለም ሲሉትም ተደምጠዋል። ታዲያ ቢንያም ግርማይ አሁን ላይ ጥንካሬውን አሳየ እንጂ ከ2 ዓመታትም በፊት በእንደዚህ አይነት ውድድር ላይ እጅግ በጣም ተፎካካሪ ሆኖ ስሙ ከፍ ብሎም ነበር። ጋዜጠኞችም ትልቅ ግምት ከሰጡት ተወዳዳሪም የብስክሌት ጋላቢም አንዱ ነበር። ታዲያ ታሪክ የሚሰራበት ቀን ሐምሌ 1 ሆነና ዓለምን ጉድ አሰኘ። አፍሪካን አኮራ፣ ኤርትራውያንን ስም ከፍ አደረገ። ታዲያ ብዙ ሰዎች፣ አድናቂዎቹ፣ ብዙ ወዳጆቹ እንዲሁም የክለብ አጋሩ ኢንተር ማንቼ ወንቲ ክለብ አድናቂዎች በሙሉ የእሱን ማሸነፍ ደስታቸውን ሲገልጹለትም ተደምጠዋል። "You are the king, you making history" እያሉም ሲነግሩት ሲናገሩትም ተደምጧል። አንተ ንጉሥ ነህ፣ አንተ ታሪክ ሰርተሃል፣ ለአፍሪካም የመጀመሪያውንም ሲሉት ተደምጧል። እንኳን ደስ ያላችሁ አፍሪካውያን፣ ኤርትራውያን ሁላችሁም በቢንያም ግርማይ ወይም ደቂ ግርማይ ማሸነፍ የኮራችሁ የተደሰታችሁ በሙሉ እንኳን ደስ ያላችሁ። ይህ የሚኖር ሕይወት ነው። ሰላም። Eritrean Biniam Girmay has become the first black African to win a stage of the Tour de France. He grabbed victory with a sprint finish on stage 3 and dedicated the win to all Africans. I just want to say thank you to my family, my wife, all the Eritrean and African. We must be proud. Now we are really part of the big races, and then we success a lot of victories. So now it's our moment, it's our time. But why has it taken the 121-year-old race so long to produce a black African winner? Well, lack of opportunity and negative stereotyping of black riders are two explanations. Several Eritrean cyclists report being paid less than fellow riders and are perceived to be difficult by their teams if they speak out against unfair treatment. Difficulties in getting visas for worldwide competitions is another reason professional outfits may opt for Western riders instead. Then, there are historical barriers that have stifled African cycling. The first bicycle to arrive in Eritrea, for example, was reportedly sent to the Italian garrison in Asmara. During Italy's colonial control, bike races were organized but racially segregated. During Ethiopian rule over Eritrea in the 1950s, authorities banned bikes from the main roads over fear they were used on attacks on Ethiopian forces. More recently, Eritrean cyclists were barred from international races because there was no COVID vaccine program in their country due to a relatively low virus outbreak in the northeastern African country. Historically, it's been an uphill struggle for African cyclists on and off the saddle. Biniam says he hopes his win will be a turning point. But considering he's the only black African in this year's tour, you could say there's still a long road ahead. Nu die baan afbuigt, nog 500. Hier nog 500. Het is goed, het is goed, het is goed. En nu mee, en nu mee met Bennett. Kom, mee met Bennett. Nee, maar het is goed, het is goed. Nee, het is nog te ver. Het is te ver. Ja, maar het gaat heel slow, dat sluit zijn eigen wiel. Nee, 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 het is goed. Dat kan toch niet? Ja! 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 Yes! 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 We take it! We take it! Yes! Yes, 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 yes! History! Yes! Yes, yes, yes! Yeah! What a team! We make history! Yeah! Yes, yes! Oh my! Yeah! It was 24-year-old Biniam Girmay's day to shine as he took the stage win for stage 3. It's his second Tour de France. On top of that, this is the first black African to win a stage of the Tour de France in 100 years of the race. Mega day on all fronts. Unfortunately, though, for Mark Cavendish, it was not his day. He got caught behind a crash that happened about 2.5 kilometers before the finish, removing him from contention of the sprint win. We do have two more opportunities this week to see if that Eddy Merckx record will fall, so we'll have to stay tuned Wednesday and Thursday and see what happens. Tadej, Jonas, and the rest of the GC pack all finished safe and on time ahead of tomorrow's mountain stage on Tuesday. We do have a change-up of the yellow jersey, though, with Richard Carapaz taking the maillot jaune from overnight race leader Tadej Pogacar. He doesn't gain any time on Tadej, but I'm sure he's not complaining being in yellow. Tomorrow is our first true climber stage with 3,600 meters of climbing. This is going to be a brutal day, 5% average gradient. It's an HC climb. We are going to really see where the climbers are at after tomorrow. Stay tuned for stage four. You know, we've just been talking about Eritrea so much, and I finally figured out where this place is, which is kind of cool. But I just don't know how to get there. So let me see if my travel agent will pick up. Hold on a second. I call her, her name's Barbara. I call her Babs. Come on, baby. Phone, woman. She's probably, it's on FaceTime audio. So. Hello. Hey, Babs. Yeah. How you doing? But I was going to text you and tell you I'm leaving here in about 10 minutes. Okay, well, you got me now. I just have a quick question, and just FYI, you're live on my show. So, so here's my question: Have you ever sent any of your clients to a country called Eritrea? Yes. What? Wow. Wow. Okay. So how do we go from Austin to Eritrea? How long is that going to take me? Where do I got to connect? How's it go? Probably 17 hours if I were just guessing. Whoa. Hold on. Not horrible. Oh, she's checking the computer. Yeah, no kidding. I like her. They got first class all the way. Anyways, you can send me some. Okay, I'll send it to you. Well, we're going to go to Eritrea. All right, send it to me. Thank you. Bye. She's funny. She's like. When you started this Tour de France, the green jersey was an objective or not? Like 99%, you know. And now? Now it's like 100% yes. Why should I pick you at መዓረይ፣ ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ ዘለኹ። ካብ ባጽዕ እልልልልልልልልል ሃገረይ ተጸዊዓ፣ ሃገረይ፣ ሃገረይ መዓረይ። ንቢንያም ከኣ ዮሃና፣ ዮሃና ንኩሉ ሻዕ ብዓወት፣ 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 ንቢንያም ብዓወት። ነዚ ካልእ ዝመጽእ እውን ይጽበዮ ኣለኹ ብዓወት። ጽቡቕ፣ ሕራይ፣ ሕራይ። ካልኣይ ዓወት፣ ሳልሳይ ዓወት ክንደግም እውን ናይ ኩላህና እሙንቶን ተስፋን እዩ። የቐንየልና፣ ኣዚና ኢና ነመስግን። ሃሎ፣ ካልእ ቴሌፎን። እንድዒ በቃ፣ 3 ኪሎ ሜተር ምስ በጽሐት ከም ገለ እንሻሎ፣ ከምዚ ናይ ዓወት መንፈስ ከርእየና ብምዃኑ ይርዳእ ጥራሕ። ስለዚ ሎም መዓልቲ እንዲ ኣነ በቃ ኣነ ፍሉይ ንዓይ ማለት እዩ። ንቢንያም ጥራይ ዘይኮነ ወይ ንሃገር እንድዒ መግለጺ ዝበሃል የብሉን። ወረግ ካልእ ከይምዝካር ኢኻ። እንድዒ ቢንያም ኣብ ከምዚ ደረጃ ኣብ ሓጺር እዋን ነዚ ደረጃ እዚ ምብቅዑ። ቢንያም ግርማይ ወናኒ ቀጠልያ ማልያ ዙር ፈረንሳ ኮይኑ፣ ኤርትራ መመሊሳ ኣብ ዙር ፈረንሳ ታሪኽ ትሰርሕ፣ ኣብ ታሪኻ ንፈለማ ግዜ ቀጠልያ ማልያ ተኸዲና። 2015 ማልያ ኣንበሳ ዓቐብ ብዳንኤል ተኽለሃይማኖት፣ 2024 ቀጠልያ ማልያ ብቢንያም ግርማይ። ኣብ ሓምሸይቲ መድረኽ ታሽዓይ ተርታ ዝሓዘ ቢንያም ግርማይ ብ102 ነጥቢ ኣብ ታሪኽ ዙር ፈረንሳ ቀዳማይ ጸሊም ኣፍሪቃዊ ተቐዳዳማይ ቀጠልያ ማልያ ዝለበሰ ኮይኑ፣ ትማል ብዓወት መድረኽ ፖድየም ዙር ፈረንሳ፣ ሎሚ ብምውናን ቀጠልያ ማልያ ፖድየም ዙር ፈረንሳ ታሪኽ ይስራሕ ኣሎ። ኤርትራ ኣብ ቅድድም ብሽክለታ ብዝሒ መሳልላት ንላዕሊ ተሓኩር ኣላ። እታ ካልእ ረዛን መዓልቲ ኣብ ታሪኽ ንኤርትራን ኣህጉራን በቲ ጸሊም ሉልን ሓበን ኣማኢት ሚልዮናት ኣህዛብን ቢንያም ግርማይ ተሰሪሖም። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ፣ ብሪጣንያዊ ማርክ ካቫንድሽ ነቲ ብድሕሪኡ ዝጎየ ዝነበረ ያስፐር ፊሊፕሰን በሊጹ ዕዉት ሓምሻይ መድረኽ ዙር ፈረንሳ ብምዃን ትልሚ ፕሮጀክት 35 ፈጺሞም። ምስ ቅልጡፍ እግሩ የለን ክበሃል ዝጸንሐ ማርክ ካቫንድሽ ነታ ካብ ዝሓለፈ ዓመታት ሒዛ ዋጋ ክትከፍለሉ ዝጸንሐት ክለቡ ኣስታና ክሒሱ ነቲ ብ34 ዓወት ተመዓራሪዎ ዝጸንሐ ውሩይ ፈረንሳዊ ተቐዳዳማይ ኤዲ መርክስ በሊጹ ብ35 ዓወት መድረኽ ዙር ፈረንሳ በዓል ክብረ ወሰን ኮይኖም። ንሓደ ዓመት ኣብ ኮረሻ ብሽክለታ ንክቕጽል ናይ ስድራ ቤተይ ግዜ'የ ክቖርጽ ኢልዎ ከም ዝነበረ ድማ ነዚ ዓወት ምስ በዓልቲ ቤቱን ኣርባዕተ ደቁን ጸንቢልዎም። ወዲ ሙሌ። ኤና ሓወይ። መርሓባ ሄኖክ። ቤተን። እሱ ናብዚ እቶ። ዝኾነ ሞባይል ሃቦ ካልእ እሞ። እዚኣ ነፍሲ ሒዘ ዘለኹ። ካካ። ሊያ በሉ። መጸኩም ኮብራ፣ እካሎ ጎመራ፣ በሊሕ ጭመራ፣ ዋርሳይ ጎመራ። ማለዲ ኤርትራ ድጠመኮ የዕረ፣ መዲነትራ ሓቂ። ኢንተርማርሽ መጽያ ኣላ። ወዲ ግርማይ፣ ወዲ ግርማይ፣ ወዲ ግርማይ። ቢኒ። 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 ያለኩም። ግራሴ። ሓቢቢ። ኣጆኻ። እዚኦም ከዓ ቆልዑ ናትና እዮም፣ ራእይዎ መጻኢና እዮም። Yesterday because, yeah, yesterday was a little bit harder, the climb, and with the twisty roads, but today it's gonna be, yeah, more or less the same like San Remo, to approach the climb Capo Mele, and then immediately from that one on, straightward to the finish. I think, yeah, the finish line gonna be on the top of Capo Mele today, I think. ኢንተርማርሽ። ኦ፣ ወዲ ሙሌ። ቪቫ ወዲ ሙሌ! ኢንተርማርሽ መጽያ ኣላ። ቢኒ፣ ቢኒ፣ ቢኒ! ወዲ ግርማይ፣ ወዲ ግርማይ፣ ወዲ ግርማይ። ቢኒ። ጽቡቕ ዕድል፣ ኣጆኻ። ኣጆኹም። ቢኒ። ቢኒ። እዚኣ ሓንቲ ስምዖ ነእትወሉ ኢና። ኣለኩም። ዝደለኻዮ ሰላም ኢልካ ተሓጉስ። ኮምፒውተር። Hi, brother. Okay. ሃቦ፣ ሃቦ፣ ሃቦ። ወዲ ሙሌ። ኤና ሓወይ። መርሓባ ሄኖክ። ቤተን። እሱ ናብዚ እቶ። ዝኾነ ሞባይል ሃቦ ካልእ እሞ። እዚኣ ነፍሲ ሒዘ ዘለኹ። ኣሚነልካ፣ ኣሚነልካ። What a good view this morning. That photograph plastered all over. The L'Equipe.